putih asiro jonenang oy nababe kan lain dedang kurang lebih tangan dedang punyo pamenan tuan punyo pamenan ada di malkonyo kini gama gadenai cari dan tono ya saran carinyo jika akalai bangaji kabe narelena ape malam kini kita bagurau rato koto gadang diminta ayo iyo ama nande dada tolonglah dana tuan noi sakit sialah kemanilah hidup bilo berubah indah talon lamo joiko oyantala amin nurayai kainan kalintang pahilang kayu Tuhan oi Tuhan tamanu kainan kalintang Saudariku Ratu Koto Gadang, Amin Nurai menyusul beliau ya. Pakai terserah. Terserah. Klasik jadi. Tukang ogren boleh bilang. Lagi bilang makan dulu. putih asiro jonenang oy nababe kan lain dedang kurang lebih tangan dedang punyo pamenan tuan punyo pamenan ada di malkonyo kini gama gadenai cari dan tono ya saran carinyo di manyo niai nedang kana mua sampai nedang sadang bayo dadadang inyola tinggalkan Tuhan inyo tinggalkan ada
di malangonyo kini kama gadenai cari dan cari ya saran carinyo Jika akalai pengaji kabe narena abe di nena wadela olam olalai ailam olam oi karamalang kode wadi malak kono kinilan kini kandayo tuan ande udah samalam kan kulan layo samalam manako oi karamalan kode kinyolani wadi malan kode kini layo kini oi tolong banako oi nana jotani bedan kami mana de kurang lalu anda tua abang putui dua ande apa oi bang putui dua oi karamalan kode dinyoladin di kini lanyu kini oi tolong banget dari Doman tambah 50 ton lay menumpang di jeja jalagun ko tolong nama minta lagu ko sang fi andu jobatkeun pesan dari Doman Uman ayu dari nai deda oi lauda manadema lagu lana nikon deda oi ladi minta anyo tuan oi diminta anyo dah di malangonyo kini karam lakoden dinyo ondenan pamberangoy lapane kami dadadang di nanti kananeda di tangan orang ngaji mimpi itu anak kironyo neda udah kironyo dah di malangonyo kini kama gadenai cari dan cari nanapa monggo sebelum kinangkan USA kakek pasan Gambir Parano tolong dirapi rongkat saling sana dulu
Dari Haji Bibi Sarto dari Jom dari Kimango ke Tesari sana mulai kok lai kasamo-samo dapat tawa gitu berdua sari insyaallah tentu lai kasamo-samo sanang gitu dia. Budi patenai nujuang sebentar aku live lo budi itu bayar boleh nak fokus dari boleh konsen dari balagu coba paten apa dangi dah jadi video Kato bajoy gambar sabik gambar kesari dari Jumit dan Jujur Sermon Nyumak Gandrik Sabah Sani asale Sabah gitu takadir nu satu gitu basatu dapik jua nak serkuit kuliah wakil
lah boleh cari-cari di TikTok, dicari di Shopee, dicari di Lazada, tidak ada semua dewa orang tua anak sebetulnya. Dari USA Bangladesh sehingga jodan saya Allah Masaria jadi ujajo dintai ujajo bimbing tu lah ya bukti saja jaket saja nak mau je bagian dia kalau lainnya kau bagi jaket kau abarun dah baa dipantuni dah bimbing tu antah kau nan kandung je bagi jaket kau nak mau je bagi jaket kata dia Umpama jaket. ya Umpama jaket. ya Bos. Mainan umpama jaket lagi. ya kau tidak apa jaket saja tu dia Indah namudah magia bukti lebah basalah bakna jini awak kamu kolai awak kamu kolai karaman lakodu dia bahasa babang aji denai nanti nedang asakan tumbuhan nedai garam dia pun garam garam lakoden kalau jaket nangkar bintak mangdal kata berdawit dari jumbi jo dan jon tapi lah masyarakat boleh-boleh kabake mama dan kametong itu bergoyang kalau lek kabar jadi ya iya amanah itu berbaju jo ayai di bawah tunang lek jadi bergoyang dan kan kerapia itu karambia ampun kata dua kerapia sudah bertambang bacarang dia jumbi baik Jika asli sari jimini na pelaka urang iran jadi langka di langka ai na pusona kon jimini la pusona dan kone ai garaba Oi di mau orang aji mimi manjuanan modei kone ma jadi lade ubi situra konde la kamari nema konde kamari oi ranca anabana neda nampak nade dan naya jini mi candi anggota pijayo nyampang aku jadi ajini muni pulang kabungone mak laya do piti mambali nang namo deiko nek mak nang namo deiko
sarupo iku banjini ande ka-70 ya dende ka-70 ai karangan aku di Elo alan suangan neda, oi la capek neda, beko lagi ambil neda, de urang pulo aji mini urang pulo, di mana konyo kini kama kadenai cari ya sakane iko. Dari Damir kate sari sana boleh jelagu neliko seka kami caliak badendang sambil menggendong anak lah kami caliak lah kami buktikan dia sari jibulai badendang sambil menggendong anak le pandai belum terkejut terdak ayah lumpan mengambil denanya semalam korangan tolonglah aja bangamir denai kamar denai kamar karang malakoden di jora dan di jora di malakoden kini lanya kini Sali ada aji mimi damir lama kini lema mungkin atara gapulo nana bantua iko dadau nana bantua iko mah baala kama bandin dua inyo naninda adora meru iko denadi kate sari balik kok iyo kadiaja sari iyo bahasa sari 2 tahun sudah balik wah ya mereka ada sari mereka tahu ada sari ya Basa baba ya bangamir denai mananti ledang asa denai ya dapre oden nambang tua iko tuanai narawai duangyo akara malakoden dinyola dan dinyola di malakoden kini lanya tunai karan iko kopi si banai tunganyo karena kami ibu dan biru koi samo sajo hitam kami labati koperayo kami labati goda di mana dan miraba apo dadang oi laka mambali aji mimi piti bambali laya dopa inyo lata panggang atuan kalata panggang rusuang goden dinyo gama kakito cari dicari ya saran cari ko balikan ade bangaji mimpi sarupo iko ledan ade ya bangaji Paila balikan aji demi Paila beko pagi lemak Oi nanasara inyo mambali Iyo labadu ampos Iyo Sambia barendang deda manduk wangan akan oi kasutaya neaman pandai kini pola layo pandai kini
tolong banakan biar dengan cupo dadang bae mamangku apa lalayo dengan pandai puluhan udah badendang agayo lalaya kala sutaya kini ko oe karamala goden dinyola den dinyo malakonyo kini layo kini udes abamaye. Ya, ini kendak dari USA, serial Diranjai, lagunya Kak Ratu Koto Duo yang Sasudeko Aminurai, mungkin lagu Aminurai. Ratu Koto Gadang. Ratu Koto Gadang, Ratu Koto Gadang, Rafli. Sasudeko Aminurai, insya Allah sudah Aminurai lagu bekas kita ya. Oi dek dada tolong dada kita bagurau tak kalamo iyo yama lagu naniko diminta yo Tuhan anak kandung tinggal-tinggalan na apa iman de bangsa iyo yama na apa iman de bangsa anai lalu ladu tuluraka anduang dimanyoki inilah oh kini malam kini kita bagurau Ratu Koto Gadang diminta ayo iyo ama nande dada tolonglah dana Tuhan sakit sialah kemanilang nan kontan batanan kahado iyo sakit sialah kapanawa Tuhan antara di idendi karam dendi inyolade endinyo
Nia, ambil anak itu ya. Anak merampe kami menyanyi ganti wajendang ganti wajendang Kamale lagu kita wali dengan pulo lagu iko iyo yana dewa katu bajalan dua tuanai lapan kui akan kata siang kau orang tangan indah aja iyo ya mah kau orang tanah indah aja tuanai karamendi inyolare endinyo Dangade dada jale-jale malam kini kita bagura iyo ama biarlah dengai mantendana tuan laden silau pusaro mande laden cubo mahimbang iyo ama jawe naninda kadangara kanduangoi antara di idenoidi karang dendi inyoladen adinyo. Itulah USA Bang Dadal kan kojo siriam jodancai kita tinggalkan ke lagu Ratu Koto Gadang gilik kandak pemungkas dari tuan rumah lagu Joka Aminurayem lagu nadiko sesuai instruksi tuan rumah di acara NTV ko lagu Sapuang Sampai Patah Sudah Terjadi.
Oi si upi ane emak si aminurai oi male lokayo suaminya oi suami inyo itu dari kete badan marasai oi lagadam sansaro pulo oi si upi amin nuraya lakasana hati yang tuan rumah la bulia kada kasadonyo oi kasado onyo ya oi sakit dui bilo barubah indah talon lamo joiko oyantala amin nurayai Ya, dari Dancai Karbelia sajak dari Jakarta bagandak Karbelia di Siko mako kalapi kedak ya. Dokuton lintau kayu.
kayu tuanai duduk pamanu di dalam rimbo. Oi sadang bansai basa badelu tuanai basa badelu onde tuanai dunia kapaci oi de nan kayo tuanai oi de nan kayo onde tuanai. Kurang jaga lalu di sini semua ya. Aiman lamkini kita rasa nuai ikut mulai pulang oi kita lai tuanai tuku ajo dangko de Allah datang kok dapet kunci oi matahari tuanai indah kabuli indah kabuli hama oi. Yalah, lagu ka lintau pakayu, lagu pembukas kita sambung asal berpatang sebusun dak berarti ai kira-kira dan simpang serang talamak bersakat dia. Hingga gua ketemu malam ini tentunya dari kami salam gurau dari Sandung Jo Organ Nada Kodol Bacingka betul dari dan pada pantun kodol Bugisia dari Jurubudi Bitulo bisiak salah sampaikan kartu ko salah bacul tiba benda pasabian namu datang pada tempuan gala maaf ulang tak kebakian mak busana saratun tuan rumah dari Sibangka termakan kojo terima kasih banyak kepada amal dusana kawan pegurau telah bergabung di lokasi ataupun mamak dusana kami telah membantu berpartisipasi di atensinya di udara ucapan terima kasih banyak baik barek makan kegurakannya menunggu kurang buah dan mau ucapkan terima maaf saratorila kepada mamak dusana sadajaya sekali lagi terima kasih banyak bahwa kalian dusana dan tinggal di lokasi pegurau Kemangu itu dan Jicot serta Jimimi dari USA dari Sengayam itu Bang Dada Jodan Cai itu terima dan bermeranu serta termakan dia.